bonita que he tratado de curar, porque aunque duela no te paro de pensar. Si fuera fuego me querría quemar, pero eres una mariposa que tiene que volar. Por eso entendí que era mejor soltar que estirar, aunque la cuerda todavía podría aguantar más. Pero hay un hilo rojo que tenemos que cuidar, y si lo seguimos quizá nos volverá a juntar. No sé si esto algún día me lo podré perdonar, de momento no me pare culpar, aunque si lo pienso volveré a tropezar. Ze egiten naizea, Iker? Tximeleta bat, nire izen berriarekin. Ez daitez nahastu, Iker. Gure semeak zer garrantzitsua aitortu digu bere nortasunari buruz. Oain izen berri bat ibiltzen dula. Eta hola aitortzea nahi dula, ezta? Agian ez dakitzeazki nola hitzein. Baina, zeatik ez, informatuko gea eta galdetuko diogu behai ze behar duen. Agian arazoa gu dakagu. Eta berak oso argi daka nor izan nahi duen. Egalegin aske sentitu, zerurantz bidaiatu, nahi duzunarekin egin ezazu. Ni Ikerne naiz, eta lasez emanez beti. Eta orain bai, amari kontatuko diot. Kaixo, Ikerne, zoragarri zaude gaur ere. Lagunduko diazu hau bukatzen? Bai, eta ama, gero ensaiatuko dugu elkarrekin emanaldirako? Noski, Ikerne, dantza zure pasioa da. Kriston energia dakazu. Eta bada garaia zure talentua jendeari erakusteko. Deituko dieu lagunei elkarrekin dantzatzeko? Gozatu bizia. Ikerne, jakintzazula beti naizela zutaz oso harro. Asko maite zaitugu, zuzaren moduan, zoragarria zea. Con ellos todo pude vencer, y llegaste tú alumbrando mi camino, sacándome de esta oscuridad, y llegaste tú